Үтүө күнүнэн быһа эфиргэ республика оһоннорун түмэр Саха сирин информационный биирни көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүрүн чааһыттан билсиҥ. Үөһэ Бүлүүгэ хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программатын иитинэн өссө биир саҥа дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Мирнэй олохтоохтор анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри ыытыахтара. Президент Владимир Путин сорудаҕынан Земскай тренер диэн саҥа федеральнай барыл олоххо киирэн саҕалыаҕа. Дьокуускай куорат чааһынай уһуйааннарын салайааччылара хас да ый устата судаарыстыбаттан толуйуу төлөбүрүн ылбакка олороллорун туһунан эттилэр. Ол курдук үөрэҕирии министиэрсибэтин кытары түһэрсиллибит сөбүлэҥҥэ олоҕуран, толуйуу тэрилтэ ороскуотун туһунан отчуоту туттарбытын кэннэ 10 күн иһигэр төлөнүөхтээх. Ити харчыттан баспытааталлар хамнастара, оҕолор астара, дьиэни-уоту харайыы көрүллэр. Үбүлээһин кэмигэр оҥоһуллубакка чааһынай уһуйааннар Саҥа дьыл иннинэ сабыллар кутталлаах тураллар. Онтон министиэрсибэҕэ этэллэринэн, төлөбүр барыта кэмигэр төлөнө турар. Ол курдук билигин балаҕан алтынньы үбэ толору төлөммүтүн туһунан эттилэр. Ити эрээри тустаах үлэһиттэр этэллэринэн, чааһынай уһуйааннарга хамнас олус кыра буолан үлэһиттэр уурайаллара бэлиэтэнэр. Субсидия кэннин кэмҥэ оттон бу билигин наһаа тутуллар буолла. Итинтэн сылтаан үлэһиттэр хамсыыллара элбээтэ. Иитээччи көмөлөһөөччүтэ холобура биһиэхэ сылга хаста даҕаны уларыйар. Онуттан үлэһит көрдүүр эмиэ олус эрэйдээх. Онуттан барыта бу үлэ хаачыстыбатыгар охсор. Үөһээ Бүлүүгэ хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программатын иитинэн өссө биир саҥа дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Түөрт этээстээх элбэх кыбартыыралаах дьиэ хаһаайыттара күлүүстэрин туттулар. 1903 квадратный метр иэннээх дьиэҕэ 37 квартира баар. Быйыл бу программанан Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр төрдүс дьиэ киирдэ. Баараҕай тутууну үлэҕэ киллэрдэ строй-монтаж комплект хааччахтаммыт эбээһинэстээх уопсастыба. Саҥа дьыл иннинэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу улахан суолталаах үтүө күн тосхойдо. Бу тэрилтэ Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр уже номнуо алтыс дьиэтэ буолар. Онон опыттаах үчүгэй подрядчик. Качестволаах дьиэлэр тутан. Бу кэнники ирдэбиллэринэн МКДлар бары переселение программадан туллар МКДлар бастакы этажтара теплай поллаах буолаллар. Билигин оннук. Уонна пожарнай безопасность өттүнэн эмиэ хас квартира аайы, хас хос аайы сигнализация тураллар централизованный. Ити микрорайоҥҥа турар туспа котельнай бар. Ол котельныйтан туһунан именно ити үс МКДны хааччыйар котельнай уута эмиэ онтон кэлэр. Мирнэй олохтоохторо анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар мастан кыһыллан оҥоһуллубут харысхал бэлиэлээх хамыйахтары Саҥа дьылга бэлэхтиэхтэрэ. Хамыйаҕа таһынан Саҥа дьыллааҕы бэлэххэ сылаас наскы, минньигэс ас уонна оскуола оҕолорун суруктара киириэхтэрэ. Илинэн тигиллибит анал мөһөөччүктэри Арыылаах нэһилиэгэр тэриллибит волонтердар ыстаабыгар туттарыахтара. Бу кэннэ баһыылканы байыастарга ыытыахтара. Оттон хатыҥ мас бэйэтэ кытаанах уонна сахаларга хаамай основной аһыыр иһиппит, чорооммут, кытыйабыт барыта хатыҥтан таххар, хамыйахпыт эмиэ хатыҥтан таххар, ол иһин бу кытаанах мастан кинилэр эмиэ аха сирин сирэ дойдута хатыҥа харыстыыр аҥаччылыыһырыттын диэн уонна сорох хатыахтарга лоскаларга биэс хараха бэлиэтин харысхалын туруоруохпут. Үс сүрэхтэн төттөрү кэлэллэрин баҕаран тураммыт анаан-минээн оҥоролоробут. Бэйэлииннэн оҥоһук бэлэх олус күндү уонна ураты буолар. Сунтаарга айар дьоҕурдаах кэрэҥардар араас матырыйаалтан Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри оҥорон таһаараллар. Саҥа дьыл үөрүү үктэллээх, соһуччу бэлэхтээх, илиилэригэр дьоҕурдаах, ураты толкуйдаах кэрэ аҥардар бэйэлэрин сатабылларын, уран көрүүлэрин үллэстэллэр. Ол курдук Саҥа дьыллааҕы бэлэҕи оҥороннор быыстапка-дьаарбаҥканы тэрийдилэр. Бу подарокка эҥин илии оҥоһуктара аһара наадалар диэммит. Бу дьон билигин аһара сэҥээрэр илии оҥоһуктарын. Бу аһара үчүгэй интэриэһинэй баҕайы выставкаҕа ырыттыбыт. Наһаа үчүгэйдик бу эдэр ийэлэр сынньалаҥнарыгар олороннор элбэх баай оҥоһуулар оҥоһуктар оҥороллор эбит. Туох суоҕуй манна куруһуба оонньуурдар, мастан, туойтан оҥоһуктар, настроенияны биэрэр хартыыналар, бэл диэтэр Саҥа дьыллааҕы сандалы минньигэс аһылыга эмиэ баар. Хас биирдии ыалга бырааһынньык аайы, хас юбилей, хас мероприятие аайы торт хаамай Остуолу киэргэтэр торт буолар. Бу икки кыыс оҕолоохпун. Ахпыс класс, онно бэһис класс, онно бу би дьиэ кэргэн гипсэннэн жаргырабыт. Хаам хөбүлүүр туохпут кэлэннэр хаҥа дьылынан бу. Биһи оҥоһуктарбыт били ис сүрэхтэн оҥоһуллубут буоланнар бэйэлэрэ туспа маннык кылааһы биэрэллэр. Уонна киһи көрөн хаддары били настроениета да көтөҕүллүөн сөп. Манна кэлбит кырачаан оҕолорго маастар-кылаас арааһыттан ыытылынна, бэйэлэрин илиилэринэн уруһуйдаан кэрэ оҥоһуктары айан таһаардылар. Уруһуйдуурбун ыныр көбүлүүбүн били Мишканы уруһуйдуу сылдьабын. Бу мастер-класска кырачаан оҕолор наһаа үчүгэйдик отой айымньылаах баайдык үлэ ороллор. Холобура бу Алена кини бу маннык наһаа үчүгэйдик уруһуйдаан таһаарбытын олус сөхтүбүт. Кини дьэ биир сааһыттан уруһуйунан дьарыктанар эбит. Алена манна бэйэтин оҥоһугун атыылыы көрдөрө кэлбит. Аҕатын кытта маһынан уһаналларын сөбүлүүллэр. У нас дома есть мастерской, и там делаем разные штуки, как елочные игрушки и там еще и кровати делаем. Еще иногда там стулья, столы. Күүтүүлээх саҥа дьыл элбэх бэлэхтээх үгүс үөрүүлээх буоллун Ньургуяна Карчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Киин куоракка общественнай кииннэргэ улахан өрөмүөн түмүктэнэн үс бэлиэ тэрээһин тэҥинэн буолла. Ол курдук волонтердар түмсэр сирдэрэ, уйулҕа үөрэхтээхтэрин уонна подросток киин дьиэлэрэ саҥардылынна. Бу чаас, бу кэм волонтердар сүргэлэрин көтөҕөр, аны кинилэр сырдатыллыбыт биир сиргэ мустуохтара, дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһүөхтэрэ. Росмолодежь ыччат федеральнай агентствота үбүн-харчытын биэрэн, волонтердар республикатааҕы кииннэрэ саҥардыллыбытынан Ил Дархан эҕэрдэлээтэ. У нас 85 тысяч на сегодняшний день тех людей, которые в Якутии в этом году приняли участие в различных волонтерских мероприятиях. Это большая цифра, уверен, до конца года она еще больше увеличится. Өрөмүөннэммит кииҥҥэ медицина, культура салааларын үтүө санаалаахтара уонна кыайыы, ону сэргэ үрүҥ көмүс волонтердар түмсэллэр. Кинилэр туспа киэҥ хосторго үлэлиэхтэрэ, тупсаҕай оҥоһуулаах саалаҕа сынньаныахтара, библиотекаҕа элбэх туһалааҕы ааҕыахтара, уларсыахтара, бэл диэтэр ас астанар кухнялаахтар. Бэйэбит туспа дьиэлээх-уоттаах, бу биһи республикабытыгар волонтерство хамсааһын үллии хамсыы сылдьар улахан общественнай тэрилтэлэрбит бэйэлэрэ үрдүкү таһымҥа тахсалларыгар өссө күүс көмө буолла диэхпин баҕарабын. Маннык бу волонтерскай центрдар оҥоһулланнар. Уйулҕа үөрэхтээхтэрин Саха сиринээҕи киинэ эмиэ өрөмүөннэнэн мэктиэтигэр кэҥээбиккэ дылы. Психологтар нэһилиэнньэни кытта төгүрүк суукка ситимнэрин быспаттар. Ол иһигэр байыастар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин санааларын бөҕөргөтөллөр. Барыта 55 тыһыынча сүбэни-аманы биэрдилэр. Онтон өрөмүөннэммит кииҥҥэ өссө элбэх дьону көрсүөхтэрэ. Манна араас пространстволар баар буолуохтара. Арт-резиденция, коворкинг зона диэн баар буолуоҕа. Ким баҕар кэлиэн сөп, ырытыан сөп. Дьокуускай куоракка подросток киин аана эдэр-эмэн дьоҥҥо мэлдьи аһаҕас, сүрүннээн олох очуругар оҕустаран муммут-тэммит дьону өйүүллэр. Подросток киин дьиэтин федеральнай харчы суотугар өрөмүөннээтилэр. Подростокка икки сыл ремонт буолбакка чыбыта. Аны ремонт оҥорбуттара. Ремона үчүгэй. Айуурга мусор хомуйа барабыт. Уонна мас олордубут. Туймаада хочотугар үс түһүлгэни ыччакка туһуламмыт регион диэн федеральнай программа иитинэн саҥардан биэрдилэр. Холбоон сүүсчэкэ мөлүйүөн туттулунна. Онтон бу дьоро күн биһиги бииргэбит диэн улахан конкурс кыайыылаахтарыгар дипломнары туттардылар. Саха сиригэр общественнай үлэ тэнийэн тарҕанан иһэр. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Семен Семенов, Дьокуускай. Дойдуга маассабай спорт көрүҥэ тэнийэн эрэр улахан спорт уораҕайдара оҥоһуллаллар. Ол гынан баран тыа иһигэр идэтийбит тренердэр, инструктордар соччо барбаттар. Маныаха үүнэр сылтан президент Владимир Путин хордаҕынан земскэй тренер диэн саҥа федеральнай барыл олоххо киирэн саҕалыаҕа. Бу тосхол ис хоһооно тыа иһигэр үлэһиттэри тардар, атын барылларга маарынныыр. Онон тренердар уонна инструктордар тыа сиригэр бардахтарына биир мөлүйүөн тэҥэ кырата суох көмөнү ылыахтара. Саха сирин спорка министерствота бу саҥа федеральнай тосхолго эмиэ кыттар былааннаах. Бу спорт үлэһиттэригэр учууталга уонна тренергэ хамнастара кыра диэн биһи көрөбүт. Өлүһүн баата бүһүрдэ элбэх специалист силовой структура бараллар, хора МЧС-ка буллун, МВД-га, полицияга, Росгвардия үрдээх элбэх специалист студенттар бараллар, то выпускниктар. Условия хоотун эмиэ бар была. Итими хайысха бар. Өлүһүн бу кыдьык бары хоту үлэлэригэр, атын иһингэ бары үлэлэригэр кыдьык улахан стимул бар буолта. Дьокуускай куорат лицейин баазатыгар модульнай спортивнай саала арылынна. 421 квадрат метр иэннээх саала киокусинкай, волейбол, баскетбол уонна остуол тенниһынан дьарыктанарга толору хааччыллыылаах. Саала Уһук Илиҥҥэ биэһэн спорт саалата федеральный проект иитинэн тутулунна. Бу күн Уһук Илин Киокусинкай оскуолатын салайааччыта Хаит Мантаев оҕолорго мастер-класс ыытта. Даҕатан эттэххэ, Киокусинкай в школу бырайыак Юрий Трутнев өйөбүлүнэн барар. Бүгүн биһиэхэ залбыт, спортивнай залбыт арыллыыта буола турар. Тэрээһиннээх тик уонна ыалдьыттар кэллилэр. Сарсыарда уон чаастан оҕолорбут, учууталлар уонна төрөппүттэр мустаммыт үөрүүлээх түгэҥҥэ залбыт арыллыытын тэрээһинин ыыттыбыт. Бу биһиги залбыт 91 сыллаахтан оҕолор уонна төрөппүттэр баҕа санаалара, ыра санаалара туолан үөрүүбүт үксээтэ. Билиҥҥи кэмҥэ спортивнай бальнай үҥкүү спорт көрүҥнэртэн биир саамай киэҥник биллэр кыраһыабай көрүҥ буолар. Спортсменнары үрдүкү квалификациялаах судьуйалар дьүүллүөхтээхтэр. Маннык санаанан салайтаран республика хореографтарыгар уонна судьуйаларыгар үҥкүү спордугар уонна рок-н-роллга федерация экспердэрэ кэлэн таһымы үрдэтии үөрэҕин ыыталлар. Быйылгы сылы Саха сирин Союһа икки улахан таһымнаах тэрээһиннэри ыытан түмүктээн эрэр. Маннык тэрээһиннэр кыттааччыларга эрэ буолбакка, тренердэргэ, уһуйааччыларга сүдү суолталаахтар. Танцевальный спорт диэммит биһиги быйыл сайын Дети Азии диэн буолбута, онно биһиги көрүммүт эмиэ баар этэ. Танцевальный спорт двоеборье диэн этэбит. Уонна брейкинг диэн эмиэ баар этэ. Вот. Судьялар барбыт. Онна уруккуттан барбыт. Сивцев Михаил Захарович мозаика үтүөлээх Саха сирин үлэһитэ. Кини саҕалаабыта бии продолжатель диэн буолабыт. Күнүскү онуммут итинник, этиҥгэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.